Yolah, lah panjang pulo ka lagu iko, kito liek pandanga taputa lengkok baliang-baliang, roda baputa sabalah, siku kudo melo bindi, Rian sajo tabok lagu niko, eh. Oh, dari Bang Apis Tigo Batu, di baa lai ko. Anisa sadang di bawah ko Bang Apis, yang lain dak baa doh kan? Jo lagunyo Pinjaro Cinto. Dak baa doh Bang Apis. Anisa sadang di bawah baru. Den lain sajolah kateh yo. Harus Anisa juo. Jo lagunyo Pinjaro Cinto, sampai ka mano ka gunjainyo, sabab bala bitu. Kalau ciko agak ginyo parangai Anisa ko, patuik Anisa ko dimasuakan ka pinjaro cinto ko pacar dari Bang Apis. Di depan mata Bang Apis, Anisa berselingkuh. Lanjut. Eh, diam. Gaek Putra Singgalang, Pacah Mani jo rombongan, salamaik datang, Bang Nal. Silakan marapek samo ka duduak kito. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pasti ka den nai tuntuik, udah masuak pinjaro. Hei! Kok ado kantuanyo, tampek den mangincukan, pastilah kini ko udah dalam tahanan. Alah baulang kali hati udah dutoi, lah ndak taetong lai, maaf nan denai bari. Alah baulang kali hati udah dutoi, lah ndak taetong lai, maaf nan denai bari. Ai, ka puncak sayang. Onde Arif, majulah ka muko. Papanjanglah lagu samalam ko. Batanyo denai ka Arif samalam ko. Oh. Nan di Oh. Saketek pasan ka bakeh-Nyo nan badendang sabanta ko. Nan lahia manunjuak nan batin, jan Bang Apis nan dimasuak ka panjaro, sabab Bang Apis ndak badoso, nan ka dimasuak ka panjaro cinto tu Anisa. Nan nampak di muko Bang Apis nyo basalingkuah jo urang lain, keceknyo. Dari Singgalang Padang Panjang. Dari Putra Singgalang, Bang Kiri jo rombongan bakawan-kawan, ucap pamagoro samalam suntuak, tompang salam untuak dunsanak nan basamo, iyo manumpang pulo kami di Jinja jo lagu nan iko sampaikan bana ka gunjainyo. Jauah-jauah kami dari Padang Panjang, kaluak nan tu Batu Sangka, manjalin hubungan silaturahmi antaro kito sasamo urang Pagoro malalui saluang jo dendang tradisi kito di ranah Minang. Lanjut. Sampaikan bana ka gunjarnyo. Dek Apis, dewek tanyo samalam ko. Op, op, op. Sebentar. Batanyo pulolah Rani kabake Gaek Singgalang. "Gaek, lai capek usai main di kadai Gaek, lai capek pulo Gaek tibo di siko?" Pasan darinyo Rani. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik, atau basudahi sabalun salasai ko, Gaek? Op, sebentar. Kato bajawek, gayuang basambuik darinyo Gaek, Putra Singgalang jo rombongan kabakenyo Rani Pagan. Kalau nan kini ko Rani, iyo bacapek-capek manutuik kadai, sabab nak capek pulo kami basuo jo Rani, keceknyo. Dek kuek saruan pulau talonjak sampan di kualo, dek kuek Rani maimbau, batutuik sajo kadai sabalun jamnyo. Ha, bapahamlah Rani tantang itu. Lanjut. Op, op, op. Sebentar, DJ. Kalau cito agak aginyo pasan dari Rani, sajuak lah mati, sanang dikiro-kiro, sabanta lai, tolong asiangkan tampek duduak untuak Ani di sinan yo, gaek. Lanjut. Alah salasai Nisa ko. Batanyo denai ka Apis malam ko, nan di subalah Apis sia namonyo. Raya iko inyo Apis sadang marando, ka Saruaso denai bao pulangnyo. Abang Orpan papanjang lagu, bia denai mandendangnyo. Dek awak lai katuju sayang inyo malengah sajo. Kalau Bang Orpan, sabanta DJ. Kalau Bang Orpan tu dulu namonyo, kalau kini lah baganti jadi calon pak dewan. Jadi hati-hati kalau maimbau manyabuik namo jo gala tu. Oh. Rani, kato bajawek ge basambuik, kalau tampek duduak dek Rani, lalu mamintak lah kami asiangkan, keceknyo. Tapi mintak izin lah Rani ka kabuik malinteh dulu, sabab kami ko agak lasak-lasak tangannyo saketek, pasal gaek singgalan. Jan sampai mambake pulo dek Rani sasudah pulang dari tampek duduak kami, keceknyo. Dangalah pasan kami dek Bang Orpan. Dangalah. Up, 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 kiri. Iyolah, dari Putra Korea, Putra Paris, dek lapiak duo tigo takambang, lapiak di siko di silo, nak kami jalang pulo lapiak nan lain, eh. Sabab dek kami ka baralek gadang, mangkonyo kami ka mancari anak dendang untuak di siko lah salasai nampaknyo, itu dicari pulo tambahannyo. Alhamdulillah, untuang-untuang salamaik yo. Terima kasih Putra Korea, Putra Paris. Selamat datang dari Sumpadang, Abang Deki Chandra, silakan marapek. Dari Kabuik Malinteh, bapasan kabakenyo gaek Singgalang. Kalau cu itu bunyi pasan samalam kini sabalun talonsong bana, kok iyo ka lesek pulo tangan gaek di balakang ka babake pulo Rani baliak duduak dari sinan, eh. Ayo ndak dilapehan dek Kabuik, dah bialah jo Kabuik sajo nyo duduak sampai salasai. Pasan dari Kabuik Malinteh. Kalau pengakuan Kabuik Malinteh lah samo kito danga. Kito sarahkan padang ka juaro nan ka duduak di tampek kami, baa pulo pengakuan dari Rani, bersedia apo indaknyo? Pasan darinyo, gaek Singgalang. Dason Algumer, paguru kito dari Minang, selamat datang anak ande. Saketek pasan dari Rani kabake gaek. Mangkonyo ndak jadi Rani pindah duduak ka situ ko, bukannyo gamang dek gaek nan lesek tangannyo. Tangan Rani labiah lesek pulo daripado tangan gaek lai keceknyo. Pado gaek pulo nan babakeh beko. Ah, Bang Deki, salamaik datang Bang Deki jo rombongan, marapeklah ka dalam, samo di siko duduak kito, eh. Tando ati ndak barubah, ndak baragikan putiah, tando kito lesa biduak sanah kudo. Barangkat, DJ. Oh, Ayang RT dari Padang Panjang, marapeklah Ayang RT. Dari Singgalang lai nyo tibo, lai bagurau samalam ko. Op, op, sabanta. Ko dari Padang Panjang yang masih barado di lua, marapeklah Pak RT jo rombongan, mungkin ado pulo OBK Hasan Talialui sairiangnyo. Bapasan pulo kabake Rani dari gaek Singgalang, kalau niaik kami dari Padang Panjang, cako iyo nak mambaok Rani duduak dakek kami, tapi baalah mangatokan, ndak ranggang buah dari tampuak, ndak lapeh dari kabuik malinteh, mangkonyo kami putiah mato sajo mandang dari balakang, keceknyo. Talialui, Pak RT. Papanjang lagu nan iko, patuiklah bakicuah kami nyo gaek Singgalang, keceknyo, pasal Talialui, dek ado Rani Amoy di siko lah bakicuah jo kawan sadang sajalan, dek gaek Singgalang jo rombongan. Lanjut. Bakatukan oi gaek, onde tali aluih. Sayang ka Iren Ana, tapi Rani dijujainyo. Sabanta, DJ. Oh, bia sakarek pantun Rani Amoy. Oh gaek, lambek baibo ati, bahati ragu jo gaek, pasan Rani, lambek lai golek ka manang, basaba samantaro. Kok indak kini kito ka duduak bagandiang gaek, saindak-indaknyo beko kabuik malinteh lah baliak pulang. Asa pueh ati bana lah gaek dakek Ani, keceknyo. Lanjut. Sakironyo ado undang-undang bacinto, mungkin Putra Singgalang Inal Iren masuak pinjaro. Dek Putra Singgalang banyak tampek sayangnyo, dari nan itu nan inyak iyo pulo. Kok nak duduak jo urang Padang Gantiang, mintak izin dulu ka ambo. Mancaliak duduak basandiang, Ani badakek baduo. Ayang RT Antau talambek datang kamari. Tolong tali aluih, Anto talambek tibo. Op kiri. Dari Putra Singgalang, ko dek lah basarikek labiah punyo, nampaknyo labiah bajoki kudo di ateh pentas ko ye. Kami taniek pulo nak manurunkan Anisa, tapi kami yo minta izin pulo kabake tukang orgen, lai izin sarato rela tukang orgen, kalau Anisa ko kami bawa turun ka tampek kami, pasan darinyo Putra Singgalang. Kato mintak dijawek, gayo mintak disambuik. Baa, tukang orgen. Di lah nyo karuak pulo dek, lah usak gaji malam kini. Dari DJ pasan kabake Putra Singgalang. Janlah minta izin kabake DJ, tapi langsuang sajo tanyo kabake urangnyo yang bersangkutan akan duduak di ateh pentas, keceknyo. Kalau nyo basadio, bawa turun, kalau nyo manggeleng, jadi pasuan, pasan dari tukang orgen. Dari anak ande, beta pulo bapanjang lagu niko, sampaikan bana ka gunjainyo. Mangkonyo kami minta izin kabake DJ, tukang orgen malam kini, pasan dari Putra Singgalang, sabab otonyo urang Solok ko, PKB, STNK, sakalian surek-surek, sarato kuncinyo tapacik dek DJ, keceknyo. Darinyo Bang Apis, baitu pulo Tigo Batu Bang Martin sairiangnyo. Dek lah banyak bana pambayar rusuak, banyak bana sarikaiknyo nan bakaja kabake Anisa, raso-raso ndak ka bajua bali Bang Apis malam kini, bialah mohon pamit sadang jo lagu nan iko. Dahulu satapak, kudian kareh ka dagak satumik, bakikeknyo samo sajo. Terima kasih, Bang Apis, Bang Martin. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu iko, nan mintak pun lah mohon pamit, kito antikan sahinggo iko, kito liek pandangar, kito puta lengkok baliang-baliang.